vai scegli buongiorno caffettino caffettino non riesco a parlare arburesa dai che vado a prendere un altro coltello sardo sto giro disastro come sempre niente sono proprio non sono in grado vabbè buongiorno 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 Ho finito di montare un video Guardate che roba Guardate che cielo Ma cazzo Ho detto dai Ho detto Monto un video Poi o cambio spot Che là c'è un altro carino Scendo da qua e vado a farmi un bagno In quest'acqua della madonna Il cielo nero raga Io e il tempismo No ma bel tempo eh Bello Bel tempo Sì facciamo che Ah ma devo chiudere dietro Cazzo Cazzo Vado Allora mi sposto poco più là Perché c'è una spiaggettina davanti Ma sono tipo 500 metri Così vado a vedere quell'altro spottino Stamattina ho lavorato Ho aggiornato la mappa Ho montato un video Tutto bene E' uscito di nuovo Il fucking sole E boh Pazzesco Ho fatto quell'oretta di temporale Va bene così Allora qui La situa è un po' È un po' strettina Anzi fammi Chiudo lo specchietto No dai si chiuderà da solo Aia Alè Con il mobiletto aperto Specchietto che si è chiuso Noi lo riapriamo No Ma no Aspetta ancora un attimo Eh la madonna Ce lo buttiamo pure un po' in laterale Perché fa sempre comodo così Ci facciamo passare la paura Ci facciamo passare la paura Qui apriamo lo specchietto E via Ma top Ma top Qui dovrebbe esserci un pezzo di strada asfaltata Tipo 200 metri E poi rientriamo Vediamo Google Maps Google Maps Siamo a Capoferrato Costa Ray Costa Ray E ok Vediamo Questa è la sbarra che c'è all'ingresso Ma super easy Perché è alzata E comunque Non la tocchiamo Possiamo entrare già qua Credo È aperto No è chiuso Merda È aperto È chiuso È chiuso Cazzo Niente no Non si può raggiungere con lo spot Ma noi ne abbiamo un altro in mente E andiamo lì O no Non lo so I don't know Non lo so raga Non so cosa fare Oh ignorantissimo Così si fa nelle pozze Quando non sai come sono A tuono No non è vero raga Non tra te c'è piede Minca lo spot Bastardo C'è già un altro Pezzo di stronzo No scherzo Ah la munnezza Così Quindi Ma cazzo è Vediamo se mi pianto Che sbatti Per stare qua Vado di là Per stare qua Per stare qua Grazie a tutti. Ah, mi sono un po' piantato. Grazie a tutti.